Къамылым хуэдиз дахагъэ къыхэкӏыну хэт и гугъэнт? Дауикӏ, арджэным нобэ игъуэта дахагъэ къыщрагъэжьа гъащӏэм хэлъагъэнкъым. Шэч зыхэмылъыжыххэращи, адыгэм дежкӏэ цӏыхур дунейм къыщытехьа махуэм щегъэжьауэ дунейм ехыжыху лъэбакъуэу идзым теухуауэ арджэныр къыдекӏуэкӏт, сабийр зыхэлъ гущэщӏэдзынт. Унэлъэгурыдзт, блын фӏэдзауэ щытмэ, ӏэщэм е шыкӏэпшынэм и гущӏыӏуидзэт. Пэшгъэдахэт, нэмэзлыкът, гъуэлъыпӏэипхъуэт. Кхъаблэ тепхъуэт. Хэт къыхуэщӏэжын а къызэрагъэсэбэпу щыта псор? Ауэ шэч къызытумыхьэжынуращи, нобэ ар къызэрагъэсэбэпыжыр унэгъэдахэ къудейуэщ. Мы плъагъу лэжьыгъэ псорикӏи зи ӏэрыкӏ щӏалэщӏэ Мэзло Руслан нэ лейкӏэ дригъэплъыжащ арджэным. Дыгъэ, нэхурэ хуабагъэрэ къызыпкърыкӏ и ӏэрыкӏым аращ фӏэщыгъэу ирита Руслан. Мэзлом етӏуанэу утыку кърехьэ и щӏыгъэхэр. Япэу дигъэлъэгъуахэр псэуныгъэ ӏуэхукӏэ къэбгъэсэбэп хъун адыгэ арджэн дыдэхэщ, я зэӏущэкӏэкӏэ зэкӏуалӏэу тӏу хэмыту. Щыщӏыӏэм хуабэу, щыхуабэм щӏыӏэр зыӏыгъ арджэнхэм уаӏуплъэныр абы гухэхъуэ пщещӏ. Фэлъыр дэкӏуейуи, чылъэфуи гъэпсауэ, зэхэухуэнарэ лъэрышэу къызэдекӏуэкӏыуи шыхьыжауэ, куэд дыдэ мэхъу Руслан игъэхьэзыра арджэн лӏэужьыгъуэхэр. Иджы утыку кърихьахэр унэгъэдахэу зехьэну нэхъ хуэщӏауэ щытми, и щӏыкӏэкӏи, и теплъэ закъуэмкӏи узыӏэпишэу апхуэдэщ. Цӏыхур зэрыӏэбэ, зэрыпсэу хьэпшыпхэр художественнэ щӏагъэу, искусствэ дахэу ди пащхьэ кърилъхьэжащ. Данапцӏэкӏэ зэӏуща фӏэкӏ умыщӏэну дыгъэплъыфэ дыдэхэщ. Мы къапихэр-щэ? Къаӏуатэми яхуэӏуэтэщтэкъым Мэзлом и ӏэрыкӏхэм я дахагъэр кърихьэлӏа цӏыхухэм. И лэжьыгъэхэр утыку къыщрихьэм, хъуэхъу псалъэкӏэ, псалъэ гуапэкӏэ Руслан зыхуагъэзащ зи пщӏэ ялъытэ цӏыху щэджащэхэм. Дыгъэпсым къыхэхъуэпскӏыкӏ арджэным и кӏуэцӏыр нобэ къызэӏуихауэ жыпӏэ хъунущ, къызыкӏуэцӏихауэ жыпӏэ хъунущ мы щӏалэми гъуэгу махуэ ежьауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Лъэбакъуэ ичыху езым дыгъэпсыр и гъусэу куэдрэ дигъэгуфӏэну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Кӏэщӏу зыри жысӏэни згъуэткъым, си гущ кӏэщӏ сищӏащ, апхуэдизкӏэ си гуапэщи. Арджэн зэӏущэным хуэфащэ, ди фащэ, лъэпкъми хуэфащэ, зэгущу, зэпэщу си гъащӏэм зыгуэр слъэгъуащ нобэ етӏуанэ. Тхьэм игъэпсэу. Гъэлъэгъуэныгъэ нэужьым и щӏагъэхэр зэригъэхьэзырым щыгъуазэ зыхуэтщӏым тфӏэфӏу депсэлъылӏащ Руслан. Дызэрыгугъауи, лъэщапӏэр арджэн щӏыным хуигъэхьэзыра къамыл защӏэкӏэ къищӏыкӏат. Гу зэрылъыттамкӏэ, Руслан, нэгъабэ бгъэлъэгъуа арджэнхэмрэ мы гъэм утыку къипхьахэмрэ куэдкӏэ зыщхьэщокӏыр. Зэрызыщхьэщыкӏыр мыращ жысӏэнкъым пщӏэрэ, ауэ фӏыуэ зэрызыщхьэщыкӏыр нэрылъагъущ, мы гъэм бгъэувари искусствэм нэхъ пэблагъэу щытщ. Сытым къыхыух апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр? Лэжьыгъэхэр утыку псори зэгъусэу къипхьа нэужькӏэ ухоплъэж псоми зэгъусэу. Абдейм дей болъагъу а лэжьыгъэм иджыри уелэжьын хуей, адэкӏэ бгъэкӏуэн хуей. Нэгъабэ утыку къыщисхьам щыгъуэ си гур зэгъатэкъым. Зыхуэныкъуэ куэд слъэгъуати, а етӏуанэ проектыр абы епхауэ сщӏыжауэ щыта. Итӏанэ езы арджэным хэсщӏыхьа рисунокыр, а орнамент хуэдэу хэсщӏыхьахэр нэгъуэщӏ формэ изгъэувэну сыхуейуэ гу лъыста арджэныр. Итӏанэ сеплъыну сыхуейт езы арджэныр нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ пщӏа нэужькӏэ абы и щытыкӏэмрэ арджэным и щытыкӏэу щытамрэ зэрызэщхьэщыкӏыр. Залитӏыр япэм щыгъуэ сщӏа арджэнымрэ Мы етӏуанэ залыр, мис мы иужькӏэ сщӏа арджэнымрэ зыхэмытууэ сщӏа. Сэ си щхьэ щхьэкӏэ слъагъужа ахэр сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зэрызэщхьэщыкӏыр, арджэныр нэгъуэщӏ псэлъэкӏэкӏэ къэпсэлъа, ну нобэрей зэманым епхауэ, нэгъуэщӏыуэ. Си гур зэгъа абы теухуауэ, нэхъыбэу сыщӏелэжьар арат. Сэ иджысту Си гур зэрызэгъам хуэдэуэ си фӏэщ хъуӏым адэкӏэ иджыри схунэгъэсыну. Ну, селэжьынущ, ауэ иджысту куэдкӏэ си гур зэгъа. Арджэным щӏэи гъуни зэримыӏэр къызигъэлъэгъуа, арджэныр жыжьэ ӏей зэрыпхуэгъэкӏуэнур, абы кӏэух зэримыӏэр. Мис абыкӏэ си гур арэзы хъуа. Хуэгъэӏурыщӏэ закъуэмэ. Тӏэ. Мис мы арджэн пщӏахэм ущеплъым де, тӏэ, энергетикэ абы узэреджэ хъунур сщӏэкъым, ауэ мо зы нэхугъэ гуэр къапкърыкӏыу, мо зы хуабагъэ гуэр къапкърыкӏыу апхуэдэу щытщ. Арауэ пӏэрэ уэр езым Цӏыхум сэри зыхызощӏэ, итӏанэ дэнэ сыщымыӏауэ щытми, ну, залыр псори лэжьыгъэхэр фӏэздза нэужькӏэ цӏыхухэр мыпхуэдэуэ зыӏэпишэу къыщӏишыуэ, езым мэ къыхихым цӏыхухэр ягу ирихьыуэ ауэдэу къыщӏыхьэуэ сытым деи щытщ. Ипэуэ мыбы выставкэ щызгъэувам щыгъуэ, зал псо арджэн защӏэ щысщӏам щыгъуэ, абдейм дей щылажьэхэр и мэм къыщӏишауэ щыта, къыщӏишурэ, щэрэ плӏэрэ щӏэкӏыурэ къыщӏыхьэжурэ, ну, махуэ псом апхуэдэуэ иджыри зэ тлъагъужар, иджыри зэ дыщӏыхьэжарэт, ауэдэу зыӏэпишэу щыта. Езы къамылым пэж дыдэуэ ауэдэ энергетикэ, хуабагъэ, ауэдэу къыбгъэдэкӏыу щытщ. ӏэкӏэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ ӏэкӏэ пщӏами, езым энергетикэ гуэр иӏэжщ, ауэ езы арджэным Езы арджэныр езым къыхехыж, абы щынэмыщӏакӏэ ӏэкӏэ ущылэжьым деи ар нэхъыбэж мэхъу. Къимыдэкӏэ, езы арджэныр къэпщта иужькӏэ псалъэм папщӏэ къыхэпщӏыкӏыныр гурыӏуэгъуэщ, зыгуэр къыхэпщӏыкӏыну иужь уиту къыбощтэ. Ауэ сыт хуэдэ зы арджэнми узыхуей дыдэ къыпхухэхыу щыт. Зы арджэным лэжьыгъэ гуэр пщӏа нэужькӏэ, абы иужькӏэ лэжьыгъэ зытхух къыкъуокӏ. Ну, мыуэду уелэжь хъуну, мыбыкӏэ укӏуэ хъуну, мыбыкӏэ укӏуэ хъуну. Ауэ зыри къэзгупсысу, зыри ауэдэу щыткъым, псори езы арджэным къытекӏыжу щытура. Арджэн щӏыныр ӏэщӏагъэ пхуэхъуныр сыт къызыхэкӏар? Арджэныр си анэм сригъэсауэ щыта, си анэр школым сабийхэр арджэным хуригъасэу щыта, сэри сыцӏыкӏууэ абы сыздишурэ сыздигъэӏэпыкъуу щыта. Итӏанэ мыдкӏэ колледж дизайным сыкъыщӏэтӏысхьэн хуей хъуа, сыкъыщӏэтӏысхьэри, абы Мэзло Эдик сригъэджа, рисунок, живопись, композиция жыхуэтӏэм. Абы илъэсиплӏкӏэ седжа, а ну, колледжыр къэзуха нэужькӏэ арджэным нэгъуэщӏ еплъыкӏэкӏэ сеплъыну щӏэздза. Рисунокым куэд къыхэсха, живописым куэд къыхэсха, и композициеми куэд ӏей къыхэсха. Езы рисунокхэм ущелэжькӏэ ахэр зэрыбгъакӏуэ хъунур, Езы орнаментхэм куэд къыхэсха абы, колледжым куэд къыщысщӏа абы теухуауэ. Сэ адэкӏэ сыбэкъуэным ар дэӏэпыкъуэгъу къысхуэхъуа куэдкӏэ. Дэтхэнэ зы арджэнми плъыфэ зэхуэмыдэхэр щыпхырыша ауэдэу. Ауэдэу щытщ. Удзыфафэ тӏэкӏуи къыщӏэлъадэу, нэгъуэщӏу щытщи, мыр уэ езым бгъэгъужу зы пӏалъэ гуэрым нэса иужькӏэ къыхэпхыура, хьэмэрэ Арджэныр сэ. Щыблэ къэхъурэ? Хьэуэ, арджэныр нобэ къыздэсым илъэс пщыкӏух, пщыкӏубл хъуауэ солэжьыр икӏи арджэныр, ну, зэ злэри зыгуэрхэр исщӏауэ щыта, ауэ сигу, ну, арэзы хъуаӏымэ, сигу ауэдэу ирихьыщаӏым, езы природэм ирит плъыфэм хуэдэ хуеткъым, уи гу арэзыуэ хуэщӏкъым. Езы арджэныр удзыфафэ сщӏыну сыхуейуэ щытмэ, Жьауапӏэм щызогъэгъу, дыгъэпсу щытыну сыхуейуэ щытмэ, дыгъэм щызогъэгъу. Абы щынэмыщӏакӏэ иныкъуэм дей ятӏэм щӏызотӏэ. Ну, къызот кумбыкӏи, ну, псы ятӏэ сощӏ абыжымкӏэ абы щӏызотӏэри, мазэ бжыгъэкӏэ щӏызогъэлъ, арджэныр фӏыцӏафэ мэхъу. Итӏанэ псы хуабэм хызолъхьэ абыжымыкӏи плъыжь сощӏ. Ну, псы пщтырым хэплъхьэу щытмэ, плъыжьыфэ къыщӏоуэ. Абы щынэмыщӏакӏэ бжьыныфэ хэплъхьэу щытмэ, псы а зы арджэныр зыхэлъым хэплъхьа нэужькӏэ, абыи плъыжьыфэуэ кърет. Абы щынэмыщӏа арджэныр псы зыхэтым елъытауэ езым и плъыфэ иӏэжу щытщ. Жьауапӏэм щыбгъэгъуауэ удзыфэ пщӏауэ щытми, пситӏым хэпха арджэным я удзыфэр зэщхьу щытынукъым, плъыфэкӏэ ну, зэмыкӏуалӏэу щытыну. Пӏащагъкӏи, щабагъкӏи, бгъуагъкӏи сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зыщхьэщокӏ. Псым, ну, псы къэскӏэ езым и температурэ иӏэж, езым зыщхьэщокӏ куэдкӏэ арджэнхэр. Мис мы ди Къэбэрдейм сэ езым къыщызох арджэних, арджэнибл, ну, зэмылӏэужьыгъуэ илъэс къэскӏэ. Ар зыхызолъхьэ, зыхызогъэзэрыхь, сызэрыхуейм хуэдэу къызогъэсэбэп. Къыщыкӏыр дэнэ мы уэ къэбгъэсэбэпхэр фи къуажэра? Налшыккӏи къыщызох, къуажэмкӏи къыщызох. Мыбыкӏэ къэсхымрэ абыкӏэ къэсхымрэ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зэщхьэкъым, зэщхьэщокӏ. Къуажэмкӏэ къыщысххэр пӏащӏэ цӏыкӏуу щытщ, ауэ щабэ мэхъу. Мы Налшыккӏэ къыщысххэр ахэр ну, и бгъуагъкӏэ зэхуэдизщ, ауэ пӏащагъкӏэ куэдкӏэ зэщхьэщокӏ. Мыбыкӏэ щыӏэхэр куэдкӏэ нэхъ пӏащэу щыт. Нобэ арджэн зэращӏымрэ пасэрей арджэн щӏыкӏэмрэ зыгуэркӏэ зыщхьэщыкӏыу пӏэрэ? Зыщхьэщокӏ нобэрей зэманым арджэным зыгуэрым къигъэсэбэпыну щытмэ, ну, нэхъыбэу арджэн нобэр дызэлэжьыфынур интерьерым епха лэжьыгъэщ. Аращи, япэрей зэманым арджэныр унагъуэкӏэ къэгъэсэбэпыну, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи къэгъэсэбэпыну ящӏу щытауэра нобэрей зэманым Ну, именно интерьерым епхауэ, унэ кӏуэцӏым епхауэ тщӏуращи, лэжьыгъэм эстетикэ иӏэн хуей. Эстетикэ имыӏэу щыту щытмэ, лэжьыгъэм ну, цӏыхур зыӏэпишэу щытынукъым нобэрей зэманым. Япэм щыгъуэ арджэным, ну, ауэдууэ рисунок куэд щыӏэу щытакъым, рисунок зэмылӏэужьыгъуэу зытхух щыӏэу щытауэрэ рисунок, ну, хащӏыхьыр езы цӏыхухъуу здыщӏэсым и ӏэщэ-фащэр фӏалъхьэу щыта. Абы зы рисунок хэт хьэщӏэщым, хьэщӏэхэр здэщыӏэм, абы шыкӏэпшынти, пхъэцӏычти, ахэр фӏадзэу щыта, абы нэгъуэщӏ хэту щыта. Цӏыхур Дунейм щехыжам дей къагъэсэбэпым абы нэгъуэщӏ хэту щыта, ауэдурэ зыхидзу щыта, зытхух щыӏэу щытауэра, нэхъыбэ щыӏэу щытакъым. Нобэрей зэманым зэгъэпсэу утыку къыщипхьэм дей я абы тет хэт рисунок а псори зыщхьэщыкӏыу щытын хуей, цӏыхум ар ягу ирихьын щхьэкӏэ, цӏыхум ар къащтэжын щхьэкӏэ, а я ну ӏэщӏагъэ кӏуэдэжар нобэ къэбгъэпсэлъэн щхьэкӏэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэкӏэ убгъэдыхьэн хуей. Аращи, абы теухуауэ куэдкӏэ зыщхьэщокӏ. Эстетикэ нобэрей зэманым хуэкӏуэр къэпщтэжын щхьэкӏэ илъэс бжыгъэ куэд уелэжьын хуей. Си щхьэкӏэ илъэсипщӏкӏэ селэжьа нэужькӏэ, мис утыку, мис мы нобэ къисхьэ хъуну щыжысӏар икӏи утыку къыщисхьар абыщыгъуэм дей. Абы ипэ илъэсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ зыри утыку къисхьакъым сэ. Япэм щыгъуэ арджэныжь ящӏауэ хъуа псори къэсщтэжрикӏи абыхэм тесщӏыкӏыжа, ди благъэхэм естыжа, ауэдурэ куэд селэжьа, абыхэм селэжьа нэужькӏэ сэ езым сызэрыхуейм хуэдэуэ, сэ езыр си гум жиӏэм хуэдэуэ селэжьын щӏэздзауэра. А проектыщӏэм хэтар псори ӏэкӏэ сщӏа, зыри станоккӏэ щӏаӏымэ. Щӏэупщӏэ иӏэ? Куэд щӏоупщӏэ, ауэ ауэдууэ сэ ну щэн ӏуэхум, ауэдэ ӏуэхум тетуэ сылэжьакъым, сыщӏэмылэжьар лэжьыгъэр куэду зыхуэмыхьэсыфым, утыку къыумыхьэфу щытмэ, лэжьыгъэр езы арджэным Къыпхуэӏэтыжынутэкъым, нэхъыбэу сызэлэжьар езы арджэныр нобэ утыку къихьэжыным, езы арджэныр къызэрагъэсэбэпу щыта, зэращӏу щытар, ар дэ ди лъэпкъым зыми ямыӏэуэ зэриӏэу щытар, ар къэсӏэтыжыным теухуауэ злэжьауэра. Зы лъэпкъ щыӏэкъым, зы республики, дэни сеплъа, зы щӏыпӏи арджэн ящӏауэ, зы, ну, зы лъэпкъым ящӏауэ мы дуней псом зы щӏыпӏи теткъым. Арджэныр зыми къащтэфакъым, нобэ зэманыр къыздэсым. Зы лъэпкъ ауэдууэ щыӏэкъым. Арджэныр адыгэ ӏэщӏагъэ дыдэщ жыхуэпӏэр. Арджэныр адыгэ ӏэщӏагъэ дыдэ. ӏэщӏагъэ дыдэм щынэмыщӏакӏэ зыми къащтэфакъым нобэ къыздэсым. Ди адыгэ фащэр зэрыщатӏэгъам хуэдэу, ди фащэр, ди къамэхэр къызэращтам хуэдэуэ, ну, къащтэфащ, ауэ арджэныр зыщӏыпӏи щыслъэгъуакъым. Арджэныр и гъэпсыкӏэ теухуауэ лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэ куэду зэрыщыӏэр нэрылъагъущ. Нэхъ тыншу пщӏы хъун лӏэужьыгъуэ щыӏэ? Нэхъ тынш щыӏэщ. Иджысту, ну, сабийхэм сащыдэлажьэм дей абы арджэн тыншыбзэ езгъасэр. Нэхъыбэуэ сабийхэм щыдэлажьэм дей я ӏэхъуамбэхэр фӏыуэ лэжьэн щхьэкӏэ, я щхьэр фӏыуэ лэжьэн щхьэкӏэ абыкӏэ сыдолэжь. Ауэ арджэныр, ну, рисунок жыхуэпӏэр бгъэӏэпхъуэу куэд щыт. Арджэн щыӏэщ, Зыри умыгъэӏэпхъуэ, ауэ сытми дэбгъэкӏуейуэ щыӏэщ. Зэ зыгъэбыдэжыгъуэ бгъэбыда нэужькӏэ арджэни, ну, зэ бгъэӏэпхъуэуэ, тӏогъэ, ну, тӏогъэӏэпхъуэгъуу щыӏэ, пщӏыгъэӏэпхъуэгъуу щыӏэ, пщыкӏутху, тӏощӏу щыӏэ. Ну, нэхъыбэ хъухукӏэ нэхъ гугъу мэхъу, нэхъ гугъу щӏэхъур ухозэрыхь, уи щхьэр лажьэу, абы уегупсысу ущытын хуей. Зыгуэркӏэ нэгъуэщӏ гуэрым уегупсысу щытмэ, занщӏэу ущоуэ абыжым икӏи уи рисунокыр зэтокӏ. Школым щеджэм Математикэ сытыр фӏыуэ слъагъуу щытакъым. Арджэным селэжьын щӏэздзэ абыжым икӏи зэман гуэр дэкӏа нэужькӏэ езым гу лъыстэжа си щхьэр а зыхэлъхьэн зыхэхыныр зыми семыгупсысыхыуэ псынщӏэ ӏейуэ зыхэслъхьэ зыхэсхыу сыхъуа. Щэ бжыгъэхэр згъэбагъуэу сытуэ, куэдым уи щхьэр къегъакӏуэ. Сабийхэм ядэлэжьэн зэрыщӏэбдзэрэ куэд щӏа? Етхуанэ мы гъэм йокӏуэкӏ сабийхэм дэлэжьэн зэрыщӏэздзэрэ. Сабийхэм ягу ирохь, ну, хъыджэбз цӏыкӏу сытхэр къыщыкӏуэм дей нэхъ дихьэхын сытын щхьэкӏэ сумкэти, школым ирикӏуэну, тӏэкӏу зрагъэщӏэгъуэну, апхуэдэурэ изогъэщӏ. Езы арджэным зэманышхуэ тебгъэкӏуэдэн хуей, фӏыуэ пщӏыуэ ухъун хуейщи, хыфӏамыдзэжу зэрыхъукӏэ нэхъ къэгъэпцӏауэ зрелэжьыным сыхэт. Сумкэти, пщэд етӏуанэ махуэм къэкӏуэжын щхьэкӏэ, аткӏэ мы узгъэщӏыну жысӏэурэ зыгуэрурэ зыӏэпызошэ. Итӏанэ, мис иджысту сиӏэ, апхуэдэурэ зыӏэпысшурэ зыӏэпысшурэ хыфӏезмыгъэдзэжурэ яфӏэфӏ хъуауэ лажьэуэ щӏалитӏ сиӏэ. Ну, а тӏур Тхьэм жиӏэрэ къыдэкӏуэтеймэ, лъэпкъым и дежкӏэ куэд и уасэу къысщохъу. Къахэкӏынуӏащ жыхуэпӏэщ. Къахэкӏынуӏащ, хыфӏамыдзэжу кӏуэу щытмэ. Нобэрей зэманыр сабийр куэдым дехьэх, куэд щыӏэщ, компьютерти, сытти, ну, жыхуэтӏэр. Мыхуэдэ ӏэщӏагъэхэм къащтэжын щхьэкӏэ, ахэр зыӏэпебгъэшэн щхьэкӏэ гугъу адехьын хуей куэдуэ. Нэгъуэщӏуэ нобэрей зэманым хъуӏымэ. Арджэныр цӏыхубз ӏэщӏагъэу щытащ жыхуаӏэм теухуауэ сыт пхужыӏэнур, Руслан? Сэ си фӏэщ хъуӏым ар цӏыхубз ӏэщӏагъэ закъуэу щытауэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, езы арджэныр фӏыуэ пщӏын щхьэкӏэ къаруушхуэ ухуей. Езы арджэныр фӏыуэ пщӏын щхьэкӏэ фӏыуэ езыр зытебубу щытын хуей. Сэ слъэгъуащ цӏыхухъум ищӏаи, цӏыхубзым ищӏа арджэни куэдкӏэ зыщхьэщокӏ. Цӏыхубзым ищӏа арджэныр нэхъ пӏащӏэу щытщ. Абы щынэмыщӏакӏэ куэдрэ урохьэлӏэ, зыщамыубэфауэ кӏапсэ къыщыхэкӏ, ну, къыщыхэщу сыту щыӏэ. Аращ абы теухуауэ жысӏэну. Ар цӏыхубзым ейуэ си фӏэщ хъуххэкъым, цӏыхухъум ейуэ фӏэкӏа. Арджэныр щыпщӏым дей мис мы уи ӏэпкълъэпкъыр псоркӏи мыхьэр зэдолажьэ. Абы махуэ псокӏэ уелэжьа нэужькӏэ цӏыхухъум сэ селэжьа ауэдизрэ сызэрылэжьауэ тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ семылэжьауэ щытмэ, сыхьэтитӏ, сыхьэтищ фӏэкӏа семылэжьами си ӏэпкълъэпкъыр зэрыщыткӏэ узу мэхъу. Ар цӏыхубз ӏэщӏагъэу схужыӏэнукъым. Абы щынэмыщӏакӏэ Замудин, Гъукӏэ Замудин, ар фӏыуэ сцӏыху, абыи къызжиӏауэ щыта, абыи жиӏэу щыта. Си анэми ещӏ сэ мыхуэди, абы сумкэ сыт куэду ещӏри, абы сумкэ сытхэр зэрищӏым хуэдэу сэ схуэщӏкъым абы теухуауэ. Мис а сумкэ сытхэр цӏыхубзхэм нэхъ хуэщӏауэ къызолъытэ. Гъукӏэ Замудин жыпӏэри сигу къэбгъэкӏыжа. Замудин мыпхуэдэ зы хьэл иӏэщ. Сыт хуэдэ и зы ӏэрыкӏми фӏэщыгъэ щхьэхуэ гуэр иритыжу. Уэри апхуэдэу фӏэщыгъэ щхьэхуэ гуэр ептыжрэ хьэмэрэ выставкэ щыбгъэувым дей псоми зэуэ зы фӏэщыгъэ епту. Псоми лэжьыгъэу сщӏы хъуам фӏэщыгъэцӏэ гуэр яӏэ. Нэгъабэ сыщыӏа проектым псоми фӏэщыгъэцӏэ яӏэу щыта. Мы гъэм зы залым ахэр фӏэлъати, щыщыӏакӏэ, щызгъэлъэгъуауэ щытакӏэ, ну, езы арджэну арджэну къэзгъэнэжын, мыдрейр псори дыгъэм епхауэ щӏатти, абы фӏэщыгъэцӏэ ауэдэу фӏэсщаӏым. Дыгъэм и къэхъукӏэ, дыгъэр и щытыкӏэ, абыхэм псоми теухуауэ щытати, дыгъэ жысӏэри фӏэсщауэра, дыгъэм епхат а псори икӏи. Дыгъэм емыщхьуи зыгуэрхэр хэта, ауэ дыгъэм ипкъ иткӏэ, дыгъэм къытекӏа ӏуэхугъуэт псори икӏи дыгъэ фӏэсщауэра абы. Хэсщӏыхьа лэжьыгъэ сытхэр дыгъэм епхауэ къыщӏэкӏа, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи. Абы щынэмыщӏакӏэ езы къамылыр сытым деи дыгъэ бзийр къыхихыу, хуабагъэр къыхихыу щытщ. И фэр мыкӏуэду, лъэхъэнэхэми емыпхъэхыу, дапхуэдизкӏэ хъума хъуфыну? Арджэныр. Зэман дауэдизкӏими сщӏэкъым, ауэ бронзовый векхэм, а зэманхэм щыӏа арджэныр къагъуэтыжауэ, езы арджэным зыри къыщымыщӏауэ, кӏапсэ хэлъхэр фауэ къагъуэтыжауэ щыӏэ. Езы арджэныр куэд ӏейрэ зекӏуэну, арджэныр езыр нэхъ дахэ хъуу фӏэкӏакӏэ, зэи и фэр нэхъ ӏей хъууэ щыткъым. Арджэныр Езыр дыщафэ хъуурэ макӏуэ. Ну, зэманыр кӏуэм кӏуэу езы арджэным а дыщэм и фэр къищтурэ, нэхъ цӏуу, нэхъ къару къищтурэ кӏуэнурэ арджэныр зэи ӏей хъунукъым абы теухуауэ. Зыри къыщыщӏынукъым, дзыгъуэ сытым ямышхыу щытмэ, псыф хъукӏи бгъэгъущыж мэхъу, зэи зыри къыщыщӏынукъым. Арджэныр нэхъ хъума хъун папщӏэ щызэӏуащэкӏэ зыгуэр щахуу е сэ сщӏэм. Зыри щахуэкъым. Езыр къабзэу зепхьэн хуейуэра, нэгъуэщӏ зыри абы хищӏэнукъым икӏи нэгъуэщӏынукъым. Куэд ӏейри зекӏуэну, укӏэлъыплъ закъуэу щытмэ. Соплъри фӏыуэ ипсри щӏэкӏа икӏи жэщӏа икӏи гъущабзэ. Мыр къэбгъэшу зэфӏэмыщӏыкӏыу мыр дауэ зэрызэӏупщэр? Арджэныр езыр, ну, къэпха нэужькӏэ инагъым теухуауэ, и бгъуагъхэм теухуауэ езы арджэнхэр зэпкърыбох. Ибгъу дыдэм щытхэр Лъэныкъуэкӏэ богъэз, зыхэбдза нэужькӏэ богъэгъу, бгъэгъуа нэужькӏэ езы арджэныр зырызыххэу къапщтурэ, абы лейхэр губогъэж, гуэбгъэжа нэужькӏэ, псори зыхуэдизыбзэ пщӏа нэужькӏэ арджэныр щӏын щӏэбдзурэ, щӏын ипэ псыкӏэ арджэныр псыф бощӏ. Псыф пщӏа нэужькӏэ зы дакъикъипщӏ, дакъикъэ тӏощӏ псым хыбогъэлъ абыжым икӏи, ну, узэрыхуейм хуэдэу, нэхъ псынщӏэу хъуну ухуейуэ щытмэ, нэхъ псынщӏэу, ну, нэхъ куэдрэ хыбогъэлъ. Абы нэхъ лантӏэ ещӏ. Нтӏэ, абы нэхъ лантӏэ ещӏ. Лантӏэ итӏанэ псы пщтырми ещӏ, ауэ псы пщтырым зэрыжысӏам хуэдэу арджэным и плъыфэр тӏэкӏу ехъуэж. Плъыжь ищӏынкӏэ хъуну, нэгъуэщӏ ищӏынкӏэ хъуну. Сэ, ну, нэхъыбэуэ псы щӏыӏэ къэзгъэсэбэпыр. Псы щӏыӏэм щыхэплъхьэм дей арджэным и плъыфэр къонэж, зихъуэжкъым зэи. Абы хызогъэлъ, абыжым икӏи щӏэздзурэ итӏанэ. Ара, псы, псым хэбгъэлъа нэужькӏэ итӏанэ лантӏэ мэхъу арджэныр. Гъущыжа нэужькӏэ пкъыр къыщӏохьэж. Нэхъыбэ дыдэу дапхуэдиз зэман текӏуадэрэ зы арджэныр гъэхьэзыра хъуным? Арджэн щысщӏым дейкӏэ сыкъэмыувыӏэу солэжь. Дауэ зэрыбжесӏэну? Си гур загъэкъым арджэныр къэзгъанэу нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр зесхуэну. Ауэдизкӏэ сыдихьэхыу щытщи, нэхъыбэ дыдэуэ тхьэмахуищ, тхьэмахуиплӏ, ну, узэлэжь хэтщ. Ауэ а тхьэмахуищ, тхьэмахуиплӏ жысӏэ щхьэкӏэ арджэным пщэдджыжьым щыщӏэдзауэ пщыхьэщхьэ хъухукӏэ солэжь. Езы рисунок хэтми зэрыжысӏам, ну, теухуауэ куэд елъыта. Арджэнышхуэ сщӏа, мес, музейм мис иджы проектыщӏэм хэзгъэхьауэра, ауэдэ зэи щыӏыхаӏым, зэи зыми ящӏыхаӏым. Метрищым щӏигъуу, метррэ ныкъуэм, ну, фӏихуу, ауэдэ арджэн, мис абы гугъу сыдехьар мазитӏым щӏигъукӏэ сщӏа. Адыгэбзэкӏэ фӏэщыгъэ гуэр иӏэу пӏэрэ мыбы? Пхъащэ. Кхъыӏэ, зэрыпщӏ дыгъэлъагъу иджысту. Ей, фызгъэлъагъуну. Псэф щӏэтщӏыр и ӏэхъуамбэр тэмэму дэкӏын щхьа, езы къамылыр лантӏэщи, езы къамылри тэмэму дэкӏын щхьа. Псыф дощӏ абыжымикӏи щӏыдодзэ. Езы арджэныр мыбы къедгъэжьар нэхъ тынш дыдэхэм щыщщ, тӏэу хъуэжыгъуэ, тӏэу хъуэжыгъуэ иӏэура. Гъэбыдэжыгъуитӏ къэскӏэ дохъуэж. Мис зы лъэныкъуэмкӏэ щӏыдодзэ абыжымикӏи, ипэщӏкӏэ иджысту дгъэӏэпхъуэкъым, зы гъэбыдэжыгъуэ фӏэкӏа тщӏаӏыми. А дыдэр, рисунок дыдэр ауэдабзэу тщӏыжурэ. Зы лъэныкъуэмкӏэ дэддза нэужькӏэ, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ къыдыдодз. Къамылиплӏ дэддза нэужькӏэ, итӏанэ догъэбыдэж. Къамылиплӏыр зэгъэбыдэжыгъуэу добж. Зырызу тӏу къыдощтэ и пэм деи, щырыщурэ догъакӏуэ. Кӏапсэ иша къызыхэщӏыкӏар щӏэп кӏапсэ. Иджысту Къэбэрдеймкӏэ щыӏэжкъым, нэхъыбэу Голландием кърашурэ. Мис ар зэрыбупӏэхыра цӏыхухъу къару дыщӏыхуейр ара? Нтӏэ, мыр цӏыкӏущи, апхуэдэурэ цӏыкӏущи, цӏыхубзхэм ящӏыфыну тыншу, ауэ ин щыхъуам дей мис мы пхъэр хьэлъэ ӏей мэхъу. Езы пхъэр хьэлъэу щытын хуей, езы къамылыр фӏыуэ къриудыхын щхьа, фӏыуэ зыщигуэн хуейщи аращи, езы къамылыр фӏыуэ зыщомыгуу щытмэ, къамылыр пӏащӏэ мэхъу, жьы дэкӏыу мэхъу. Къамылыр ӏуву щытын хуей. Жьы дэкӏмэ сыт къэхъунур? Жьы дэкӏмэ, щӏым дей бгъэтӏылъу щытми, гъуэлъыпӏэм иплъхьэми, блынми фӏэбдзу щытми, пкъы щӏэмытууэ, езыр зыпылэлу хуэдэу хъуну. Арджэн щӏыкӏэм сыт хуэдизкӏэ зимыузэщӏами, ар сыт хуэдизкӏэ щӏэгъуей мыхъуами, абы ӏэщӏагъэу зиукъуэдиякъым. Арджэн зэӏущэным зыгуэркӏэ дыщыгъуэзэжыххэмэ, ар къытхуэзыхьар унэгуащэхэрауэ къыжаӏэр, я къалэн пажэхэм къадэкӏуэу зэрыщытам къыхэкӏкӏэ. Дауэ мыхъуами, арджэныр ӏэщӏагъэ кӏуэдыжхэм хабжэкъым нобэ. Мэзло Руслан щӏэрыщӏэу къигъэпсэлъыжащ-тӏэ пасэрей адыгэ ӏэщӏагъэр. Плъыфэ зыхэлъхэр, тхыпхъэ сурэтхэр екӏуу къигъэсэбэпкӏэрэ арджэныр къегъэбзэрабзэ. Абыхэм я дахагъэмрэ я къабзагъэмрэ зэрызэхищӏэрауэ къыщӏэкӏынщ, дауикӏ. Зи зэфӏэкӏ иным и ӏэрыкӏри дыгъэм хуэдэу къопсэр. Арджэным хэплъхьа уи псэр нэхъ кууху, нэхъ щабэху, нэхъ хуабэху, цӏыхури нэхъ зыӏэпешэр. Мэзло Руслан и лэжьыгъэхэм нэхъ щыхьэти ухуэмей абы папщӏэ. Абы хуэдэ цӏыху закъуэтӏакъуэхэм я фӏыщӏэкӏэ ди лъэпкъ щӏэнхабзэм и зы къуэпсщ арджэныр. Ижь-ижьыж зэманым къикӏыу цӏыху ӏэзэ куэдым къагъуэта дахагъэр ди деж къихьэсу.